Abenkonzo zikaxakeka banethemba lokokuba abahlali baseVerwoerd Park eAlberton kwiMpuma Randi bazakukwazi ukubhiyozela unyaka omtsha emakhayeni abo. Iintsapho ezingamashumi amane zikhutshwe ngokukhawuleza emakhayeni azo emva kokudubula kombhobho ohambisa amafutha kulengingqi. Kubizwe iingcali kuba zikhupha amafutha ngelixa nezicima-mlilo bezingxangile nogwebu lokucima umlilo. Abacimimlilo bakwazile ukuwongamela emva kokugqabhuka kombhobho kwingingqi abapokotho zifumileyo eAlberton kwiMpuma Randi. Ziintsapho ezingamashumi amane ziye zanyanzeleka ukuba zifuduswe kumakhaya azo nangona kungekho ziganeko ezibikiweyo zokonzakala kwabantu. Apparently there are two lines that running parallel. The one was for petrol and the other one was jet fuel. And there were some explosion and we didn't have any injuries or any smoke inhalation. Iqumrhu lakwa-Transnet lithi unobangela wolugqabhuko dubulo ibikukuzama ukubiwa kwamafutha ezithuthi. Isithethi sakwa-Transnet esijongene nale mibhobho uSanet Kutsi uthi le mibhobho yagqibela ukusetyenziswa ngo-2017 kodwa ibisenawo amafutha. Omnye wabahlali uzityanda igila ngalo mbhodamo. I saw black smoke and flames as high as my 6-foot wall at the back, ran to the front, saw the same thing in the front, thick black smoke and fire and everything coming from the little veld across the road here. Akukacaci ukuba abahlali baza kubuyiselwa nini kumakhaya abo, kodwa Abenkonzo zikaxakeka banethemba lokokuba baza kube sebebuyele ngomso.